Kardom, neli Samson Teron pen lapen penang chihut chiput Sixth Schedule labangso angdeng penang ke ingdeng 73 lo, lasi penang nelitum along do akehai Kursing Timung, alangli APHLC along organizing secretary lo, lapen adun thudut thulang itum APHLC along president akehai Sir J I Kathar, IAS retired, kardom, kardom. Choro lo, lapen penang anajir keding neli ta lapusonsi ok reme mede masi chetodun longdetlo, tame puthot itum studio along kevang thulong patame itum arat aphan, itum APHLC aphan nangchetodun arat atum aphan tame ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Lapen penang nelitum la ingdeng 73 along jasemet itum kachethan ponji alam abang ke lahenlo. APHLC asong atum aphan rat atum inut banghini atum karbok do, lasi latum ke Sixth Schedule puke la election arui mate rat labangso bangphu kangvai ahutsi atum hangjo choi. Mo election tangdetlo pote latum ke ingsamripo pu. Lasi laso aputhak APHLC pen kemang pon la election jutdetlo pu aphi tame next step kopilo sir kedeng ponpo, laso aputhak rat aphan pachini tha. La kaningje laso alam ke lake kilupik atumsi kaningjelo, aning henopik lapen lupik atumsi kaningje. Athema Sixth Schedule nangji puke, Sixth Schedule do-etlo lapen la implement nangji pu abang ke lake kaningje ta jirding thupik hangjanglo, ha 2000 aningkan pensi neli kaningje lapen laso akam klem nangji puke chu la MLA by election tangdet, Vothatlangso a MLA by election tangdet aphisi neli ningje phitlo. Lapen akam ta klem phitlo, lake ilitum Hanjanglangso alongsi ilitum batai throk krungsai bilo. Lapen lake apen kit kangtontedetji apotsi ilitum High Court along ta case klemlo, lapen ilitum le ington seta High Court abang ingtonte. Ingtontedetji. Ingtonte lake. Ako nelitum ta lake ington ingtungtelo. Labang ke High Court chot ke Supreme Court anta nangjite. Position jongsi nangkok pulo tangte High Court, Supreme Court seta dam nangji. Te lapen la kangtonte apotsi non election kechedan ibomlo. Kalang te laso keklem nangji komat te arpu ke council. La keklem nangji council. Council lo pulote sir, selam neli nanglang nangliphan. Alang Teron sama pulo. Te laso alam aputhak komat amonit si kaningje nangli chidun mate. Labang ke amonit aphan ke jongdak longle tame lasonsi birta kevan long penang lapen Facebook along ta. Komat aparty pensi kipu ajat ma itum la, oh, la kaprek aparty lo he, itum aphan nangkelang un-e atum lo he. Te, itum aphan nangkelang BJP, BJP lapen Congress atum Congress. Jasemet itum. Lasi BJP, BJP Congress. Itum aphan. BJP along kedo IM, CM pen chenglok. Alanglitum asomar ta mo arnisi ke lason nangmandet pute alangli asomar ta pini phodunde ma. Alangli asomar ta pini BMA nangcharlipo, nangkevang ke dak Karbi Anglong bo. Ale longri ave, keche asu nangchodet pute alangli BMA nangpapass, doctorate nangmat, alangli kopilo kereng un-e lang ma. Lasi laso abang nangtum ta chini nangji. Pini itum ke penap ason ke hadak election dolipo, re-election. Haladak itum aphan BJP atum itum aphan nangpachethang. Haladak Dhansiri pen kedamtang kethurdun abang. Alangliphan neli jongdakji. Alangli ta chini nangji. Alangli ta inut teacher amonit. Teacher amonit jongsi pini rat aphan lam pachobai dam pute alangli teacher keklem dam abang ke out of it. Rat aphan teacher alangli student ta ason tong thanlo ma je. Karbi atum ke lupik pu tong thanlo ma, Karbi atum ke henopik pu tong thanlo ma ante. Lasi alangli abang chematha chet nangji. Alangli asomar ta mo nangmanji. Nangli asomar ta ason tong thanlo ma. Je hala Hindu Bangladeshi van-etlo pulote itum aphan kereng mesenji pu tong alangtum chethanlo ma hala. EM, CM atum tame, MAC atum tame, lapen kethurdun tang MAC atum tame. Alanglitum ta chematha nangji. Nangli asomar ta pini dak Karbi Anglong si doji, nangli asomar konatlo kekatpo mo. Tripura non nangmandetlo. Nangli asomar ke ante Tripura non Tripura do ason ke konatlo kekatpo. Nangli asomar ta mo nangphoji lake nelitum pini APHLC aparty ta lake phoji kali. Kephoji ke Karbi arat. Dak BJP ta phoji, Congress ta phoji, ASDC ta phoji, APHLC ta phoji. Seta itum kaningje along kopine kechokche dolang ma sir. Alangtum ta matha nangji laso alam ma. Ma phophe ma CM EM asomar ke sir. Phovek pu CM EM asomar pu seta jongsi alanglitum Karbi Anglong jongsi kedo kangtung pulote do pulote alanglitum phovek pu. Muthe alanglitum ke matha mene. Karbi Anglong ke chi-obup si alanglitum katrukji pu mene. Jongsi katruk te lale ason kaprek alam lo lake. Halake dum cheplangdun-etpo, lake keche cheplangdun laplo latum. Lapen non neliphan ta personal attack si kaita ningjever ke pusi pu. Kalang, sir. Neli piso akur lapen ke hala kopi pilone na, personal alam laheihui ke customary law ta customary law. Pajut koklo, Sixth Schedule ke hangke pusi pu alangliphan hedi. Customary law jongsi kapijut koklo purangde neli sopi ta, neli piso ta Teronpi pusi kachetok. In kikoi elector identity card along ta Anjali Teronpi pusi chetok. Kopisi chetok nanglang, ko-ansi klem nanglang ante. Ta alangliphan neli arju, hala kaningje aphan neli arju ingtung long sir. Alangli kaningje abang jongsi la-an kethek ser pute nangli la, di tangli rom thato. Nangli jongsi ahokpet kachinghon thek pute nangli nangklem oi to. Nangli ta inut kethek ser si pini rat along lang matha damlo. Komat nangli si amonit la. Laso komat amonit nang Teron sar chini ma? Neli kachini ateng ke kedamtang Dhansiri pen kethurdun tang. Alangli men ke neli pini jongdakji, Karbi arat ta chini nangji pini ke. Labang ke pini Karbi akhei aphan keme-ong thek kali. Alangli men ke Niso Terangpi, kedamtang BJP pen kechetoidun, independence pen chetoidun. Alangli vote ke Pradip Dipursa aphansi 2 crore pen chejordet. Pini therak re ma? Alangli ke Tuliram Ronghang atum aphansi pini campaign dun pulote alang chemathatha. Nangli osomar ta pini chechiniji. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli ta Inglong aso, neli ta Inglong aso. Pulo tangte nangli ta matha nangji. Nangli rat aphan pilo pini rat pachevai dam. Election ke alanglisi hai pu bo. Ke chejor hai amat lo. Chejordet pu bo. Te Karbi akhei, hala Karbi akhei rat aphan kechojor abang lo bo lake. Oh, ye. Ahok lone, ahok lone, seta pirthe amonit ke chethan hurlo. Chethan hurlo. Alangli chepek clarify nangji, clarify nangji. Chepek klar laso alam ningje nangji alang. Aphrang, nangli jongsi ahokpet Karbi pute people nangli klemkle terente. Nangli ta inut, how di siki teacher. ME school alongsi teacher keklem. Nang ta chinine Karbi akhei jongthui nangne. Karbi akhei ta non lule, non apor ke. Nangli matha pame nangji. Karbi Anglong itum a-Karbi si chinghon thek chotji. Bang aso ke nanghon thekthe. Nangli chechakji ma nangli. Kuti hini ra lakh phokep a-Hindu Bangladeshi mandet te nangli hem chepekji ma nangli. Laso abang nangli lamvoi nangpidet tha nangli. Pini Niso Terangpi nangli. Laso lamvoi nanglitum Karbi arat aphan lamvoi pitha to. Je kuti hini ra lakh phokep a-Hindu Bangladeshi amonit vandet te Karbi akhei reng unji pu nangli puthek ma? Lamvoi pitha to nanglitum. BJP along kedo akethe keding, IM, CM atum nangso alam tha rat aphan people than haidet. Autonomous State alam than to chechokche, nangtum agenda along kopilo do, nangtum chechinilo ma? Uniform Civil Code abang nangtum rat aphan than hailo ma, kopilo laso agenda? Nangtum rat aphan than hailo ma? Kopilo dak kedo nangtum rat aphan than hailo, BJP along kedo atum. Lapen pini BJP along it kedo atum laso abang chinilo ma? Lapen rat aphan clear vision pihailo ma? Citizenship Amendment Bill ta latum pa-implement po pusi first manifesto point 1 along ke bill. Kali laso alam ta dolang, tuwes Amit Shah ningje lang sa. Amit Shah ke pulo je Citizenship Amendment chundetsi NRC akam klemji. Lake kepalu akam lo lake. Rat bill, BJP along do prong do bill lo. Kachitang ma dak thengtut nong dodun kok dak. Athe 2016 hala Citizenship Amendment Bill 2016 ahut laso a-bill kedengpon ke lake. Jongsi lale dengdet pulote NRC ke konatsi lake. Akam si akam si avedet. NRC te lake Karbi Anglong kedo Hindu Bangladeshi atum ta lake karjoklo lo. Kali ma sir? Kalang. Latum ma, latum adim dak thik pitet lo ta mane. Ke karji ali latum si arecho cheplang thupo. Anke lake lasi than nangne pachobei nangne nangtum. Netum pini lam pachobei longle thali. Nangtum laso alam than hailo ma ho? Niso Terangpi nangli laso alam than hailo ma nangli? Neli, netum alangli Kathar sangho ma nangli lam keningje aphrang laso alam rat Karbi arat aphan than tha to. Chini ta ne, chini nangji nanglitum. Sixth Schedule ta. Laso Sixth Schedule ipolo. BJP atum ipolo than haidet, BJP atum a-leaders atum to. Than tha to laso alam ma. Karbi Anglong kecharitang jitu a-party do-an Congress, BJP, AICC atum laso alam ipon rat than than haidet, laso Sixth Schedule alam. Ladak kopilo ketok rat than than paklang tha to. Lapen constitution along ke tokte je itum ke dhormo pensi, dhorom pensi itum ke citizen kopilo ma ka-accept ji bak kedengji puke. Nahok atokte bosa. Tokte lake ninghok ta. Lake di. Lake lasi latum ke amethang si constitution ke kacheslam lo, amethang si kacharkan lo bonte lake. Ako non ni ala KAAC atum kipu, kopilone, ilitum voter list selamji pu, a-law selamji pu. Kalang, inut banghini pen karjulong ke lalo, non voter list abang ke, ladak dolo ho. Akimi selam vekji pusi alangtum kachechak, inut banghini pen de. Seta laso aphuthak along, phere meme do. Lasi halabangso a-draft along jongsi alanglitum kaselam pon along keche aso atum aphanta hala BTC along seat kre-throk ke alangtum aphan reserve pidet pulo tangte ilitum inglong aso mate Karbi atum jokvan unji ma? Lake jokvan un-elo, BTC ta bang Assam Police a-intelligence atum, lapen India government a-intelligence atum, la BLT atum aphan rapdun varet pusi non Hagrama Mohilary ta kehai varet chot anat non anta. Lapen alangli ta amethang ta la UPDS atum le kechekokling ason, alangli ta chekokling, law ateng pen chekokling, heinous crime an ke alangliphan withdraw dedet. Non anta heinous crime alangli birodhe do pusi alangli non ke Boro atum aphan separate state ta nangne pusi alangli ta ningje nangkoklo. Lason thakthaksi non la UPDS atum ta ningje nangbomlo. Ningje nangbomlo lapen latum autonomous state kevanji pu lake lake ito aning thera nangnelo jok ta la alanglitum lake klem un-elo lake. Lake isi akehai Horen Sing Bey ke drafting committee along a-chairman lo, council along. Election alo kaselamji aphan di. Alangli dak pek tangdet neke selam lele non parliament along alangli autonomous state vandetji pusi lamchak kachipi sa. Oke, hala dak pilo. Nangli chekroi ma Timung Sangho laso chekroi alangli kre klem neli ma. Chekroi kre lake. Ako alangli ke hala dak ke MoS along ke autonomous state nangji pu abang ke dak ke amen masi sung asung se kesung ladak ke, la MoS lo. Dak do ma, dak ke dak ke chet to tokte dak ke autonomous state pu alam the masi dak ke tokthuthedet khangjang. Lake nangne nangji nangne pu ta tokthuthedet khangjang. Alanglitum tok haihedet khangjang. Ante aro parliament along ningje hai ma alangli. Ap e lake. Ako isi alam ni ningje lang sar de. Karbi Anglong kedo BJP atum, alangtum cheparoka nangne, Karbi akhei aphan chongthui nangne. Nangtum thekdunlong, Diphu town along, ward number 9, commissioner alangli Dhiren Tokbi. Angno, Hindu Bangladeshi atum je citizenship amendment chunvek nangji kaningje along, Niso Terangpi lapen akehai Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey akehai, alangtum lahai aputhak people ningjedun haidet ke. Nangli Karbi kalima, nangli Inglongso kalima, people nangtum pusai je, ilitum alongri nangdodun kok ta la nangpacheroka pulote nanglitum kopilo keklem ha, keklem hilang ke Karbi akhei aphan. Nangtum angno ningje hailo la-an. Ako BJP chot kali. No. Congress un ningjedun hai. Ningje hailo. Korte te lo ke. Congress un, Congress ta ningje nangji apor le. Kalang lo. Seta ningje haihe. Athema laso MoS ta Congress unsi selam ke te la. Kalang. Congress ta la power akethenei power phli Autonomous Council Sixth Schedule, power ajakong phli akethenei alanglitum chejordundetlo ke hala package pen apotsi. Package kepichor ajoksi pini ke alanglitum ta dak kedo package pen to Karbi akhei aphan kepareng unji atovar dolang pe. Lake package ke Karbi akhei aphan reng tong chitin alanglitum. Lapen to na Karbi akhei kesung nangtum pajok theklo ma. Neli arju ingtung lang Congress aphanta. Ningkan krepho nangchari-etlo Congress atum Karbi akhei reng nangji pu pini agenda enlo ma to. Pini isi bak Karbi akhei jok van dolo ma. Lapen neli isi ke point kangtung abang lahenlo. Asong tin atum ta amethang manifesto do, agenda do. Save Karbi Anglong and Save Dima Hasao pu. Pina political party atum ke. Ajak political party atum ke lasonsi toklo, unity, peace, progress si toklo. Di. Tangte sir koson pensi labangso Save Dima Hasao, Dima Hasao pejok nangpo lapen Karbi Anglong pejok nangpo pu. Koson pensi pajokpo latum, koson pensi labangso manifesto ketoklo. Kopi alo lo selampo latum pejokji. Oh, pejokji aphan. Oh, lahenlo. Alo dotang-et la pangtang nangji pu alanglitum ningje haihe. Haihe lo. Save pu-an do. Save pu-an jo. Pu-an na le pu-an na. Lasi arlo amo kachini dam abangke kenangsot sir. Sitame la-ansi tokchotlo. Lasi nanglitum APHLC pen kachesongpon abangke lahenlo. Nanglitum tokdaklo labangke. Di. Poster along na toklo je komat, jongsi APHLC atum le council along lapen non parliament along lapen kevangjilang assembly election, morning lo assembly election ke jongsi nelitum, APHLC atum le vang pulote labangke selamvekpo sir nanglitum ke. Nelitum selamvekpo la ke. Ako selam neli dang ningje ingtung sir. Pini helang nelitum Howraghat Uttar Borbil pu alongri along. Bengali akhei si itum Karbi akhei along le kithi duplicate apatta selamsi. Te laso duplicate apatta kebonai order ke komatlo kipi ke? Delhi Council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen a revenue EM aphan ili arju ingtung. Nanglitum kopi kechini, kopi kethek si nangtum laso order kipidundetlo? Nangtum kopi akhei kachinghonlo je bang duplicate apatta ta klemlong, duplicate akene ta klemlong. Kesa patta pen chenglok duli landa bang selam et ut. Pulote nangtum kopilo kematha dunji ta. Karbi akhei atum chinghonlo ma pini longle ta chialo. Pini inglong pho KSA atum selam atum dang KSA atum si. Lasi non helang neli alangtum aphan arju. Je labang ke netum un-e. Netum jongsi netum ke non klem klem pute netum JCB pen nangpasuri pu. Laso abang nangtum konat pensi nangtum laso ajakong kopidunlo, nangtum chechinilo ma labang? Komatlo kejokche nangtum ingsai hailo ma lahai aputhak? La-anchot ta kalilang, kedamtang la KAAC pen step kedengpon la eviction Langkai jana. Haladak ke therak memelo ilitum. Haladak karju kepilo. A boundary chechinine Karbi Anglong atum Autonomous Council atum. Therak ta nang hadak, ARO atum komat mane SK atum do hadak. Anke a border ta chinine, ajat ta chinine ke bang case bichoklo. Komat along ke adai ke lake. Pu ana kahelo ta dam akam ave. Ladak DC colony along. DC alongle. DC a Boro Babu, Krishnaram Saikia, residential quarter alongle la council atum, Tuliram Ronghang atum chojordet. Anke non ke Bongali si dak apedo. Anke la netum cancel nangji pu, KSA kado itum dak pupiklo. Non anta cancel haihe. Lapen ke hala Sarthe Phangcho, Tharve Hidi. Tharve Hidi along, Kheroni adung. Hala ta chiri ingkoi ra hini alongle. Tharve, Sarthe Phangcho aphan pithuvek nangji pusi High Court order dolo. Non anta labangso council atum, non anta Sarthe Phangcho aphan longle chipi haihe. Non anta Bihari atum si pacherai thip bomlang. Ante kopine alanglitum klem haiji ma non? Karbi Anglong aphan safe pu pu bom. Karbi Anglong aphan kapejokji aphan alanglitum klem haiji ma? Laso alam le selam alangtum arju. Alangtum aphan le arju ingtung laso safe pu alam he. Je Songkor apli pen nangchesong bom pen non vanglo, latum ke election apor si klem ta si wrong time non election kethurdun. Te right time kethurdun tang atum kopilo klem thekthedet kente. Right time kethurdun atum. Facebook along theklong lake post. Right time kethurdun atum. Nangtum hala ketok abang nang ta charju pame pini ke Facebook nanglangdun atum ta. Alangliphan arju tha. Je right time kethurdun ningkan krepho Congress nangcharilo, ningkan pho BJP nangcharilo. Pute hala right time atum keklem atum, oh, pute halaso akam klem thek. 1952 pen lo right time kethur. Right time lo. Te hala kopilo klem thek? Klem thek. Oh. La non netum thurdun phlut apot. Alanglitum poisa cho-en chomchom titi council pen. Hala longledetji pu apotsi wrong time pu pu pada latum. Kalanglo. Matha ta memelo. Ante ama kedamtang a-leader atum lason 19 Laso pu arju haining. Oh, hala wrong time. 1951 pen lo itum council atum kethe keding kechari atum. Kopi pusi lo pu nangthan-edetlo. Sixth Schedule kopilo pu nangthan-edetlo. Constitution kopilo nangthan plangkledetlo atum. Than thek nang pule, anke nelitum High Court pen dak order vanlo, haidetlo, anke lata netum aphan nangchorudunji kali, nangkepudun tot, lapen Songkor apli atum aphan ta kapatherak pusi rat atum aphan pu apen chi-e reng angjang pu, halasonsi kangnekdun choi pensi itum aphan kapatherak. Ante di selam along pini, ilitum Dhansiri along, Dhansiri along di thanam nangkokpo pini penang hadak poll do. Alangli neli ke jongdakji, neli ke kephere ave. Ilitum angbong ke chephere apor avelo. Neli jongsi kechokche te neliphan nangpudun. Nangtum kopilo keningje rat aphan kachobai dam laso alam nangli ningje mathadet tha nangtum. Rat aphan kachongthui dam. Netum ke rat aphan chongthui che netum. Nangtum election campaign dam nangtum laso a-book ponhai ma ho. BJP atum. Congress atum ta ponhai ma. AAC atum ta ponhai ma election campaign along. Nangtum lahai alam rat aphan than namhai ma. Kethan hai kali, kediplo. Election ke lahai akam ave pu. People election akam ave ke. Lake Karbi akhei issue lo dak ke. Lapen Karbi akhei ajethe pu nangtum rat aphan than hailo. Lapen AP pin neli rong damlo, rong campaign dunlo, neli methang asunun punlo nang dhigar de charsi dunlonsi. E-ok ta rengno laplo, lapen penang an asong atum ke do, lason kipu, APHLC atum ke haihe, akimi asong pusi pu. Lasi akimi atum along dun pen mute, akaprek atum aphan rapdun rong memu pusi akaprek asong alongsi kachelangdun atum ta do. Lasi konat, nelitum a-issue ke lahei jongdaklo, inglong aso atumsi reng nangji pu. Voiphit sitame la itum Karbi reng nangji pu chini, penang atum ke. Voiphit sitame itum abe hedi itum aphan archak dunde. Lahelo. Lapen eson alam dothulelo, ilitum election damlote ba damdepin sita, sarpimar atum jo phirlo ta hem nangplengset titi. Apenan atum ta koputong, pudon nangtoipung non de, le manghu thu meme. Non APHLC along ke, Karbi atum saise ba inglong aso saise. Lapusi a-ot kaheno atum ave. Lapusi apiso atum aphan thangta ilitum vive. Seta hala Congress along, lapen hala BJP along, hala dak ke Bongali ta do, Bihari ta do, jat hala risomar okarjang atum ta ape atum aphan kopusi kapedam long ma, labang ke isi matha meme alam. Lasi non ilitum kachiningri ke, la risomar okarjang non kethurmi arisomar okarjang atum. Charlie chinilo, lapusi ape atum aphan jo phirlo lason ke election ahut poisa kapachohangdun, kapetoi pungpung pedetji aphan le, la alanglitum ape atum aphan chipu nangji pusi nelitum kachiningri. Lasi neli laso alam abang la tangka pi alam neli arju pu lang sa than lai thethe ni. Je BJP along kedo, Congress along kedo atum ke tangka dolo. Te rat aphan ke kenam pote rat aphan kachojorlo. Latum ningje nangpo netum Karbi akhei basa klem netum tangka nangri pu alangtum ningje nangji. Pi apotlo ningje haidet ke. Alangtum ke amena anghoi. Ne hai nangpo, ne EM cholong nangpo. Lason si alangtum kemanglo. Lasi pini Karbi Anglong kachingthur thedet ke lahenlo. Karbi akhei aphan ke alangtum si keja bang aphan jongdam nangne. Alangtum si keja Karbi akhei aphan ke neliphan suri hini nangpidoi, ne latum aphan ke pharo isi ron kraipo, itum aphan vote nangjokdetpo pusi. Haladak kedo leader atum si rat aphan thon si kethan. Labang ke itum akhei aphan keme ong thek kali. Lapen isi itum jongdun dak hai nang non ke candidate le vangnon lapen candidate a-agent le nangtoi non tame itum campaign ahut tame itum arjudun dak hai nangpo. Youth atum dak kecharli dobomlo non, constitution chelangbomlo, chipurbomlo, chechinibomlo. Ahok kopima itum a-issue kopipima latum MP chot kalilo, MP election det kalilo, council MLA ahut tame jongdun dak hai nangpo. Nangtum kopi aphanlo election karjapdun ke? A-issue kopilo? Karbi aphan klempi hai ma? Non nelitum APHLC pen akaprek political party atum lason ningje dak hai ma? Je netum kehai lote keche atum aphan voter list pen amen ingthanji, lapen longle phelang tame nelitum ke keche atum aphan ke patta ke lake ingthanvekpo netum kehai lote. Constitution ateng lo. Constitution ateng pen. Lasi akehai Kathar sir ta puverlo, emethang adet kachirai, mate emethang akhei aphan kachirai constitution ateng pen ke lake communal kali pulo. Netum ke phere, netum ke bang aphan phere si pi tokdaklo. Seta BJP along do atum pi pulo ma along kaphere ke. Tokdak hai ma atum mani na jung. Lapen constitution ateng pensi freedom of speech ke nangpidetlo, nanglitum arjudun tame, arjudun tame lo lake, nanglitum aphan majok tang badha un-elo ba nangtum angkhang un-elo lake, itum aphan. Lasi alangtum arjudun lo alangtum aphan ta. Alanglitum jongsi akhei chinghon duk pulote la Sixth Schedule alam kaningje ke, komane kangchekji abang do-i ma dak ho. Komane nangphan nang-arrest detji pu ningje abang do-i ma alangliphan aphan. Pi apotlo ningje det ke ante. Lasi alangtum ke putai pute Karbi akhei chinghon kali. Netum pini Dhansiri along tapi alangtum ningje kangji, netum development vanpo, netum school nangkebipo, hemso nangpipo. Lapen ke kaprek kopilo dolang. Herek nai buka. Nangtum agenda kopilo dolang, nangtum nangthan tha to. Lasi Karbi akhei reng nangji. Lapen ka keche aso aphan amen ingthan-etji pu nangtum agenda ningje hai ma to. Lasi nangtum jong ningje hai pute challenge lun ke nangtum pen. Lasi mo pen neli ta pulo. Niso Terangpi an neli challenge ho, pini dak ho, Sixth Schedule talk show pen. Mo pen nangli neli ta jongsi la-an kiningje thek pulote nangli J I Kathar sir aphan nangli la-an sorsa nangne. Mo pen pulo nangli ta inut, iho ahut si ke inut ta teacher si nangli ta klem neli nangchinidun. Nangli ta inut teacher si keklem. Nangli teacher keklem a-or adur si chini bo. Nangli student anta son dong thalo ma pini. Lam pachobai nai puto nangli kethalo ma ante. Nangli jongsi ahokpet lo kecharli than abang pulote, nangli ta mesen anat si dam nangji. Nangli rat aphan chobai nangne, rat aphan chongthui nangne. Ako ison alam, rat atum kachini nangji si akam kethe ke di. Kalang sa. Ahok alam si chini nangji. Ante alanglitum jongsi chinine ba ne, ilitum jongsi ningje thabaret pu ante. Haram konat ne elong athai ingvai peme non dak debate nangchethan nang. Oh, bang. Alanglitum pi apot face to face. Lahai hede. Bang, alanglitum nangtum debate nang ho. Debate kaselam ta alanglitum akeme athai ta ingvai thek poisa do ke alanglitum. Nangtum debate hang ho to. Ako la-anchot ta kalilang. Alanglitum thek, alanglitum hai tangte la council pen ta la Karbi alam pen translate det ta mele ho. Netum ke poisa ave. Translate det, print det ta mele la ho. La print det nangtum, nangtum tangka do, nangtum crorepati, arleng alam pen print det nu. Crorepati do nangtum laso alam si selam ya Karbi akhei pen selam ya la. Oi. Crorepati do nangtum ke people selam ya det ke la. Rat aphan pachini non. Lake rat aphan pachini ahormu lake ho. Lata selam det non no. Bang Mizo atum ke constitution, accounts books anta halatum ke translate det. La council atum selam det non no. MLA atum, MP atum, MP ta poisa do ke. Alanglitum de la translate det non no. Karbi atum aphan pachini nangji. Ma alanglitum pachini haihe ma. Ako isi alam neli ningje ingtung sar, language alam, neliphan si ne. Language alam neliphan si neli campaign alam neli ningje ingtung. Karbi Anglong Autonomous Council atum kedamtang 1986 pen Langhin pen kethurdun abang ke lo Jaru Mohan pu dolo de. Lake itum alam, language alam thana. Je haladak kedo Bengali atum ta do, Bodo medium ta do, lapen Bengali medium do, Karbi medium dolo. Ta Karbi medium atum abang ke pini non atan salary kelong ko alo 10,000. Seta hala Bengali akhei ke amena lohori ta kalilang, amena Sixth Schedule ta ave. Seta dak itum along nangdodunkok ta pini ke atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council ke alangtum aphan abang ke full ekdom kelong, ilitum la LP teacher ko-an ma kelong anong nang, hala si alangtum aphan pi. Seta Karbi a language teacher aphan ke pol lason anong nangpi un-edet ke. Komat la Karbi Anglong Autonomous Council kechari ke, Karbi akhei dong charli ma, kechari ma, mate hala kechi aso mate Bengali akhei atum dong charilo. Lapen Langhin along hala kedo Bodo medium atum ta. Alangtum ke dak ke pudai pudai Sixth Schedule kali lake, itum constitution si alangtum ke sorsa pu alam kali lake. Constitution ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council ke longlok pen, dak la district longlok pen abang ke nangmena alam le chetokoi pu dak tok do sa. Dak tok do. Amethang alam pen, Karbi alam pen chetok non. Karbi alam chepethe non pusi dak ketok. Ante non ke Karbi teacher atum aphan ke dormoha ta pithuthe. Bongali adormoha atum aphan, Bongali alam kethan atum aphan ke dormoha ta pithu. Kopi akam lo lake. Komat ante dak council chari ke ante. La Karbi tong chari ma, ma kechi aso chari te. Kalang la. Laso alam ma. Bongo Sena si la, ilitum a council a CEM, EM atum aphan ke kokrai la pubo. Lasi neli alanglitum aphan neli choningri tung. La Karbi language teacher ta latum matha nangji non apor. Nangtum si halaso kematha abang ajur pichet nangji. Halatum aphan pi-un, netum aphan nangpi-un-e pu alam abang latum rat nong than nangji nangtum ta. Isi rat, isi amei bi nangji nangtum ta. Nangtum jongsi nangli lam chinghon duk, nangli khei chinghon duk pulote. Lasi neli isi alam arju ingtung. Than ingtung, Karbi arat aphan pachini kangtung. Lammet ave ke, lammet kave akhei ke kethitang pu. Lammet kave akhei ke kethitang pu ahok. Seta longri ave akhei ta kethitang lo ta isi kechini kangtung nangji. Longri le ave pote khei ke dothai ave. Lake khei marek pu ta ahok abang ave. Ako. Demand le nangli chipindak, ne hirjir tok thekpiklo, neli lam tok thekpiklo, nangli longri jongsi ave pote nangli lam lun tok thek ta ave, dim klong avedetji. Amonit jongsi aphai jumbomlo pulote alongri le do tu tan seta lake. Avedetpo. Bang aphansi result bang si cherai det, cherai det lipo ta. Lasi cherapling lo ahormu abang Timung Saho la. Oh, cherapling nangkokji. Lasi matha pame nangji, Karbi arat atum ta. Itum APHLC ke pini itum dojoi pu abang kali. Itum continue kam klemji. Laso asai angdeng itum klembomji. Lake. Klembom film kevangji arni. Lasi alangtum jongsi ahokpet klem hai pote nelitum ason ningje nangtum ta. Nangta Karbi, nangta Karbi. Nangta Inglong aso, nangta Inglong aso. Nangli ta keningje aphan ke Karbi akhei si klempo ningje non. Inglong aso si klem ningje non. Lapen nangli khei do bo. Nangli osomar do, nangli osomar do. Chinghon he ma nangtum. Nangli osomar chinghon he ma nangtum ta. Nangli osomar chinghon he ma te. Lapen neli isi sir aphan kepathang kangtung ke lahenlo. Ladak Sixth Schedule along ateng pulo tangte, constitution ateng pulote primary teacher ke ladak si appointment pilap odi. Kalang. Inherent subject. Lapen longle pen kelong ahormu, kaprek kaprek minerals kopi pine kaprek kaprek jangthu pen chenglok, koila pen chenglok, council atum si ahemphu lo bosa. Ahemphu lo. Non ke bang kephurpon lok, konat pen chinidunde pilo council atum ke ame kejang lok lo. Koila kephur lok. Koila kephur lok, uranium ta ho, kopi pine chinidunde pilo, sangti jangthu konat ne cement ma chinidunde pilo council atum ke. Tangte nangli laso aputhak kopilo sar Karbi arat aphan kethan kang. Ako neli isi alam arjulang de, sar Thamphang ko lale sar Thamphang ko di isi alam putla. Neli pini ra pachitpo. Non Karbi Anglong Autonomous Council ke kachipriji si angring thepiklo. Pini, Khonsing Rongpi, Kache Rongpipi, Roton Teron, Prodip Rongpi aphan ke pini ke, lapen Rupsing Teron aphan ke, arpu pen pe pasunpo pusi, alangli Tuliram Ronghang ke ningjelo, nangtum haladak kedo BJP atum chichini ma, chichini ma. Nangtum kanghoi si chichini chot. Alangtum khei kesung chinine. Komatsi kepasun nangji ma, komatsi EM cholongji ma, komatsi CM cholongji ma si chini chot. Ta Karbi akhei kesung abang alangtum chinine. Laphan pasun tuk te ne EM longledetpo. Laphan pasun te neli pini CM cholongdetpo, lason lok si kachithi. Pini laso alam abang ke Karbi arat chini nangji. Alangtum kanghoi aphan chot pu abang ke chini nangji. Pini Rupsing Teron akehai ta alangtum chini nangpo. Nangli hoi ta nangliphan ke nangpasunpo, chinibom ma choklo. Lapen Khonsing Rongpi akhai ta nangli chini nangpo, nangliphan ta EM pen nangpasunpo. Kache Rongpi akhai ta chini nangpo, nangliphan ta EM arpu pen nangpasunpo. Lapen Roton Teron akhai ta nangli chini nangpo, nangliphan ke CM pen mang, CM ke nangliphan ke anghoi pen nangkepasunpo. Karbi akhei arat chichini ma chichine ma nangtum ta. Lake nangtum ke anghoi aphan chini chot. Nangtum ke la anghoi kachithi si Karbi akhei pacharui abidi ke dak pensi angthek nangklang non ta. Hala kedamtang ASDC pen CPML ason pono. Neli kamatha lason ta jeplang ra the. La EM aja atum aphan anghoi pisunpo pu abang ke. Hala, Dispur komatne kachingkinon nei nei a minister atum poisa nangthon nangji pu kepudam. Tactic arokom. Lasi nangtum le poisa nangthon thete, nang anghoi pen nangpisunpo pu akam arokom. Bidi kanglim ta thek. Anke hala atum abang ke non ta Karbi apoisa si ako herek lepo, anke hala dak thon nam lepo, lapu akarbar lo la. Non ta thek, kita non a Tripura election dai sa. Oi. Karbi Anglong Autonomous Council si finance tho. Oi, lason si BJP a leader atum si nangthan. La BJP si nangthanlo. BJP a leader atum ap si nelitum angno nangningje veklo, Tripura election kapedo anta council dak Karbi Anglong Council apoisa pensi hadak kakhoros pusi pu. Lake Karbi atangka lo bu, ili Karbi atangka lo, keduk atum atangka lo. Keduk atum atangka lo. Ilitum along la, ala office along tangka pachong nang halatum ajoine lo kesa. Aduk kanghoi halatum lo ke. Lapusi la, itum lo, latum. Lapusi la treasury office ta, lapuson si, kopine penchong detlo chu 31st March arni. Ko-an crore pa 257 crore bobo. Crore apoisa. Pen ajoksi ilitum kadokave ta chini labro DC anta FIR pinangkok lo ke, police aphan case pinangkok lo ke ante. Kalang lo. Lapen non neli ahin pen bang kepadusi lo sa. Athe apor ta dolo pusi. Non neli nangliphan kachiningri ke lahenlo. Non kedamtang a-ove atum abang ke non sarlap lo. Halatum abang ke ches kat pinan chesong dunlo. Office tame halatum pinan atum ke kelak ta dolo ho. La APHLC, kesengcheng 1961 malom pen non, reng-et atum ta dolang. Lasi alanglitum mana kesarlo non ke. Di, lasi kesang lo. Lasi lapuson lo pulangte non ove kimi atum abang ke kopuson pensi, itum kachesong along klam along kevangpo, ahok alam kopusonsi kachinipo. Bate api apor atum ta non, National Party along ripdun linglang atum dolang. Kroikre latum mane jong le than sita. Lasi laso adai abang ke komat aphansi kipipo sar. Lasi ove kimi atum aphan kopilo nangli kethan kangtung laso message kepale kangtung ove kimi jasemet alo kachelang atum lapen thek muchot chot atum aphan kopilo sar nangli kethan kangtung ke. Laso aputhak. Nangli. Batimo nangli sar. Neli ningjepo. Lasi kevangji ove kimi atum tame halaso orot dur kepachelarji abang ke ilitum la, ilitum riso ejang mate youth atum si arpu do. Ili po jongsi pine hala akhino kam keklem mate itum ta arpu do, itum akeme kevan aphan. Kolo si akeme kangvai nangji abang ke ilitum si chini. Ilitum ili po atum abang ke halaso alam ahut pen non ove kimi alam pen prekjat apot laso ove kimi along kosonsi dambom ma, laso alam kechini ke ilitum riso ejang atum si kachini, si laso abang ilitum laso platform abang ilitum si van nangji. Alangtum kehingno pen pameji, pini non son chethekdam lokpo, tangka kechohang dam pu abang ke ilitum jakong kachejor. Neli pini laso ajakong kachejor abang kosonlo neli terang so isi alam ningjelang. Laso ajakong kachejor dam abang ke ilitum National Party atum agenda lo. Latum aphan ke tangka nang pulote latum ke itum pini kehaja chance o. Pini akaprek akaprek pen nanglitum aphan birta nangpale. Tangka le do te itum hai ko pu. Labang kali. Pirthe ke tangka le kethek kali. Lasi itum abang ta itum aso bai itum chelangdun thek nangji pulo. Seta ilitum abang ke pini election le thur, election thurdetlo. MP election jutdetlo, jut-et seta itum pini lahai alam sana ko. Kevangji arni ta itum aso alam abang chethan ver nangji. Kemesen aphan jong itum chethanthe pulote. Lasi kemesen alam abang itum klemvek nangji. Nangtum alongsi arpu do. Je komane atum jong tangka kechong dam pu abang ke, ilitum abang ke kam. Lasi neli laso tangka pu athe alamthe ta itum chethan verlo lapen practical. Pini het tame jeng ron lelo. Kove kachonamji ta ho ajat nai. Lasi tangka le nangkehangdunlo pulo tangte neli ahin pen kachini ateng ke ilitum aphang si nangkardondunlo. Athe avedet mati. Anke ilitum aphang si nangkardonlo pulo tangte ilitum ta pon dekhedet poke. Ardi ko pu mati. Overburden abang ke kosonlo itum khei aphan kacheklem pithek lang. Anke pini ke nangpudun ke candidate mata nanglang ut-e pu poisa kehangdun mat pu. Lasi lasonlo pulo tangte hai he ako pensi ilitum aphan ke abinong et ke election thu nangne pu ameaning nangne ako sar labang ke. Athe avedetlo te kosonlo ke pithekpo. Dei, lasi ilitum abang lason abang vivedet nai. Lasi ahok komatsi keklem ma lasi itum ingsaidun bom nangpo, lapen ahok keklem komatsi keklem, keklemkle langdun chari bom nangpo. Lasi isi alam abang ke. Kejut si alam nangthan nangji. Anuttin ta laso alo kechenamretji kachini aphan kenangsotlo. Ilitum Sixth Schedule jongsi ave pulote Karbi akhei mane inglong aso kereng un-e pu anuttin ta chinilo. Kechini si ke-onglo. Sitame halaso alam pi pulo itum rat along pon haidet. Pini BJP along kedo riso ejang do mai laso alam nangpon nangji je Sixth Schedule ke itum akhei aphan kerai. An sita pulo arlo arlo pen le klem dolo ke itum pu. Lasi arlo arlo pen ke komat aphansi kaphere man laso abang munsi dam ne det. Lasi alam sar thanji laso alam aphuthak. Arlo arlo pen abang ke itum Sixth Schedule ke arlo arlo pen le nangpaklem toi kali ke itum an open klem mo nangtum. Order ke itum dolo. Constitution pensi pelo ke. Itum dolo. Administration ke netum dolo pusi alangtum nangchechak kuksi bang laso itum nang stamp pilo. Te itum laso aphuthak ri pulo ningje haidet. Pini keche aso atum laso na a-constitution do ma. Lapen laso constitution do pute ba itum ai pini nangphidetji. Itum dodun longle. Lasi isi alam arju ingtung. Ani si along medical along Khonsing Rongpi akhai alangli appointment ipi alam neli arju ingtung. Alangli ke Hojai pen kedo aphansi keche aso Bengali akhei, Bengali akhei amatsi alangli ke appointment kipi. Seta Karbi Anglong kedo atum, Hojai along kedo minister, ma Karimganj along kedo minister, Karbi atum sakori longdam ma dak. Laso aphuthak nangli lamklar pitha sar, rat aphan pitha lama. Lake Karbi atum ke, ba inglong aso atum ke, Barak Valley, mane, Karimganj, Silchar ke asap ta longlelo. Neli ta hadak kedotanglo, haladak ke kelongji lang kali, neli haladak plain district along, Karimganj along kedobom a-tribe atum, haladak kedover a-tribe atum, Kuki akhei atum aphan neli kipidet pen ajok, neli birudhe High Court along case klemdetlo. Neliphan nangpa-arrest ji pu ansi la Bongali atum keklem. Lapen halabangso ahut BJP atum isi asithi lolo government aphan. Je dak ke Barak Valley along ke tribal atum, Brahmaputra Valley kedo a-tribal atum ke dak ke nangpeklem long nangne pusi alanglitum ketok pen pi-anglo. Akopi nelitum along non anta dolang. Lasi haladak ke ilitum ke kam kelongdunji pu ke lake ning the ta the nangnelo, hadak ke longle. Karbi Anglong ke chingki, Karbi Anglong riso ejang atum laso aphuthak chinilo mante. Lasi nangtum ta matha nangji. Hala pilo Barak Valley pen kevang aphan atum sakori kipi aphan tong nangning kedok ma. Ako pinangne pu atum aphan tong nangtum nangning kedoklo. Laso abang nangtum munthi tha. Nelitum pini jongdak hai. Sixth Schedule ateng pen ke keche aso aphan ke sakori pilongle, lapen klemlongle pu ke dak tokdak, nangli clear an than ta sar la tokdak abang ke dak. Ladak ke, paragraph 20 along pulo lake schedule district lake, tribal area pusi tribal putanglo. District le. Tribal district, tribal area pusi dak putanglo. Tribal area pulo tangte a-meaning abang ke lake tribal adet pusi. Hill tribe pu sar. Hill tribe, main ke, hill tribe, hill tribe adet pu ladak ke. Ladak ke, for example, India ke India adet lo, ladak ke India arlo ke je American asor ba Chinese atum aphan Pakistan asor kam pinangji, Pakistan asor aphan sakori pinangji pu hadak ke a Aproshno masi lake avelo, karjuji akam si avedetlo. Ladak. Lason thakthak si ladak ke ilitum Karbi Anglong Sixth Schedule area ke tribal area pulo apot, ladak ke tribal kali atum ke jat ta nangkelongdun nangji ke ladak ke karjuji akam ta avelo. Te laso aputhak neling te. Laso aputhak itum pine keklemji avarsai do ma, Karbi Anglong ilitum la riso ejang atum kepaklemji avarsai do ma? Avarsai do, lake ilitum election haithor nangji. Oh. Non nelitum lason la Sixth Schedule ka-implement kangtung atum aphan papehaithor nangji election along. Council election, MLA election lapen MP election anta papehaithor nangji. Lake anke la ilitum tribe atum ansi jat ta longchotpo anke. Lake laso ateng le. Laso atengpo anke. Constitution ateng le. Constitution ateng. Anta atum ke pini kachepaitun nangji akam ta avelo lake. Tokdak nangpo, ingtang si klem melo lake. Arlo pen klemjoipo akam, akam avelo. Avelo, Sixth Schedule ke. Arlo pen keklem ke kachonghu atum. Ante arlo avedet, chonghu tame puke lo along ninghok ta tokte. Ante sir, lasi la kachonghu titi. Lata arlo pen klem ahormu kali bo. Arlo pen klem apot kalilo lata. Lata. La angtan lo lake. Lasi bang angtan nang lasi klem si bang klemput, klemput lo. Kalang lo. Te la, lapen la council pura klemput ai. Kalang. Lapen lake haihe de latum agyan kave apotlo. La council along kedo atum agyan kave apotlo. Lahin. Alam abang ke council ta lo, MLA ta lo, MP ta lo. Alanglitum agyan kave apot. Amatsi phere veret lo. Athema knowledge is power. Bugadi knowledge kave pen ajoksi alanglitum ajakong avedet lo. Knowledge dolote alanglitum ta ajakong doji. Lalo, pen penang atum ke chinine la Article 14 pusi roi lemdet, hala Article 19 apot bang puri hedet. Hala Indian Constitution along ta tokdak lo mati. Inglong akhei atum Schedule Tribe atum kedo alongri along kedam ta dam longle, ehem ta chikim longle, business ta klem dam longle pusi tokdak lo. Tame ningje haihe pini Karbi Anglong. Oh, lake Article 19 along ta pulo, udah. 14 along pulo, India amonit an ke ninghok ta dolong. Dolong. Seta, haladak tok lo lo. Schedule Tribe, Schedule a district an ke haladak ke dodun longle, dak tok et. Tena tokdak pute pol ningje haihe ke sir. Ningje haihe, agyan kave apotlo, chini. Knowledge kave apotlo. Knowledge kave apotlo. Tai, ei je bhana pu he. Thekpikpik si chitin upu ti sari te bhana pu. Te kethekpik do bang o, rat aphan thek lo te, hala kethek atum klem non he. Awareness ta padu nangpo latum ta. Oh, netum ta thek upu le chipu leader. Oh, ta thek upu le si. Netum ke keklem abang, keklem abang kave ong ili keklem chot ken. Keklem ri ti pusi ke bang lo. Karbi akhei atum papathek nang si netum kebor-i. Lasi neli isi alam tu ningring tung sa. Diphu along kedo alam neli pining ningjeji. Kachesong alam pen chenglok 1986 pen kachesong, Diphu along kedo atum kachesong kali. Sitame rong atum non anta dukpik dukpik dolang sa. Ta rong asobai atum non anta. Lasi kevangji arni abang ke rong asobai si lang nangji ma pu an neli kematha dam ke. Ilitum alangtum pachingthur nangji. Rong asobai si pini Diphu do chom atum le Karbi Anglong Autonomous Council kepacherai kali. Dak Diphu kedo atum le rong atum si pini constitution isi pen le pini kehai kali council kangni kalang masa. Kalang. Laso aputhak ilitum chini nangji. Si rong asobai atum chinghon nangji. Rong aphai atum kejun alang pen chenglok, tovar pen chenglok, school kedam avarsai pi nangji, lo kethan avarsai pi nangji. Lasi laso abang nangtum chini nangji. Lasi dak kedo ke Diphu kedo atum ke doctor, engineer osomar dopik. Seta pini khei kesung alam rat along ningjedun haihe. Ne sakori longdundedetji. Asomar aphan chemathapo. Neli lapu chesong rong te ne osomar sakori longdetji. Ta nangkhei jutkok le pulote nangli osomar sakori long ta nangli chechak nangne ma nangli ta. Nangtum le chichinlo kedamtang Kangthilangso alam ke. Bengali akhei atum le itum aphan ko-an nangkelang selet. Nangtum chichinlo mante. Halaso apor ana kesung. Hadak konane Congress, konane BJP asomar, konane ASDC asomar. Hadak ke nanglang lang ma nangtum aphan. Karbi akhei aphan bus pen pasuntuk. Bengali akhei, Das ta ho kopine adet nat atum pasuntuk, pulote Bongo Sena atum pasuntuk ta Karbi akhei komat osomar hadak kephok ke. Komane ASDC pu tong bang nangkelang lang ma, nai Congress pu tong nanglang. Karbi mate Karbi pusi bang nangkelang hadak ke. Laso abang chini nangji. Laso abang anuttin ta. Lasi kecharli kevangji arni abang ke anuttin ta matha pame nangji. Kachikirla kenangsot lo. Lasi neli lam thanlo. Lasi kechokche ke neli dokok tahai. Nangtum ta nangdiya mo tame neli pini lam thek ko pule kaningje kali. Lasi rat aphan chobai nangne. Neli kethek an tame neli thanpo. Nangli kethek an tame than tame. Lasi neli lam si kachiningrilo. Neli pini kechokche dokok tame nangtum ta nangdiya pon tame. Lasi neli lam thanlo. To, apor ta dolo pusi itum ningve abang ke kangtonpo, lasi ingtonte aphrang neli ahin pen isi pachini ke lahenlo, itum aphrangsi ke Karbi. Lale itum kaprek kaprek abang issue ponlo nang. Athe itum Karbi jongsi itum aphrangsi itum preference pi, important pi, Karbi si itum aphrangsi bi pulo tangte itum kachetonte alam ave lapen lapuson kacheputoi alam ave. Itum ning isi ta do thekpo lapen itum kachesong a-movement tame itum kemang tame itum chunponpo lapen ingtang ta ingtangponpo. To pining ave la chihut siput ingdeng 73 choklo neng ave, lasi studio along chetongdun akhai Kursing Timung, Organizing Secretary APHLC, lapen itum along dothulang, itum asar lo APHLC a-president lo, alangli tame arta do-olo, neli kaita chorongtung, alangli tame itum khei aphan nangkeklempi alangli lakle. Lasi kadokave itum korte marli atum, ik marli atum lapen jirpo jirpi la nangkelangdun atum an aphan tame nanglitum ning aklong pen jirpo jirpi atum an tame share thunon, la ansose itum kapang pachetak thuji aphan atok ano inglong arlo an ta itum lelo putangte itum abangphutin tame thekreppo. Lasi mo pen sar ta pulo, knowledge is power di, itum gyan ke isi jakong itum chinidetlo putangte itum kacheraikom kadokave ta thekpo. To lapusi pining ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 73 ke nelitum kapu-ansi kangtonlo, kadokave aphan ta ajo keme, lasi kardom. Kardom. Kardom.